Right now, I'm standing at one of the kiwi orchards in Solan. Kiwi cultivation in Himachal Pradesh is gaining popularity as apple production faces challenges due to climate change and declining yields. The traditional apple crop is witnessing fluctuations, pushing farmers to explore alternatives like kiwi. The state's cool climate and suitable altitude favor kiwi growth, ensuring good quality produce. Farmers are adopting modern techniques to improve productivity. Kiwi farming offers higher and more stable profits compared to apples with strong market demand and better prices. This shift is helping farmers increase income, diversify agriculture, and reduce dependence on a single crop, ensuring long term sustainability. Across Himachal Pradesh's mid-hills, farmers are replacing apple orchards with kiwi vines. Drawn by higher profits and lower annual inputs, even software engineers and bank managers are turning to kiwi cultivation. The state now has around 300 kiwi farmers, up from just 3 or 4 in 1990s. While production has nearly doubled from 496 metric tons in 2020 to 965 metric tons in 2025. Climate change is accelerating the shift. Rising temperatures and erratic weather have damaged traditional crops like peaches, apricots, and apples. A ResearchGate study on Rajgarh's peach growers found that farmers were losing 20 to 30 trees annually due to changing climatic conditions. Kiwi, which requires winter chill but can tolerate milder weather better than apple, is emerging as a viable alternative. Kiwi is a very exotic fruit. As of now in India, it's not a common one fruit, but again in the coming times, you'll see the demand for the kiwi will grow. So the kind of elevation and the kind of climate that is required for the kiwi is very much suitable for the place I'm there. Our elevation is approximately 1200 meters above sea level, so which is a very good location for the kiwi cultivation. And again, it's not being disturbed by monkeys. So कहीं भी अगर ऐसी जगह है जहाँ पे आपके पास अच्छा पानी है, अच्छा आपका जो समर्स और विंटर्स जो किवी के लिए चाहिए वैसा है, और आपके पास एक अच्छी जगह है जहाँ पे आप कीवी की कल्टीवेशन कर सकते हैं, तो डेफिनेटली इट्स अ पोटेंशियल क्रॉप एंड द प्राइस फॉर द कीवी इज़ बहुत अच्छा है बाकी क्रॉप्स के मुकाबले, and it's easy to store and market because it doesn't get perish easily. So this was one of the reason ki we shifted to the kiwi because of the potential crop and being an exotic fruit. So the journey has been very phenomenal. So we started with around like 100-120 plants in the year 2015. Now it's 2026 and the number of plants today we are cultivating is around more than 1000. Every year the production is going up, the demand for the kiwi is picking up, and new varieties have also come in and we are adopting them as per the market dynamics. Year on year the business is going well. The earning is every year you can see the rise of around like 8 to 15% if the market is good. So we can see that the future is bright for the kiwi, and again the climate when we talk about it's supporting. See, one of the basic reasons is that kiwi is a very hardy crop. It doesn't require much of the insecticide or fungicide, and you can easily grow them, using the organic practices. So, if we talk about tomatoes, I'll just quote an example. Like if you're earning rupees 100 in tomatoes, approximately 40 to 50 rupees you are spending on the inputs, fertilizers, insecticide, and fungicide. In kiwi, if you are earning rupees 100, approximately 95 to 98 rupees goes in your pocket. Because it doesn't have special requirements. It's easy to store, easy to transport, no special packaging required. The market is growing, and again the consumption in India is very large. Most of the consumption that is being catered is through the imported kiwis from the New Zealand, Chile, and Iran. Approximately 98% kiwi gets imported from from these countries, and India is hardly catering to 1 or 2%. So there's a big market in India. I think this is one of the reasons that the kiwi cultivation is picking up. For many farmers in Himachal Pradesh, shifting from apple to kiwi is an economic decision. Apple cultivation requires around rupees 500 per plant annually in inputs, compared to roughly rupees 100 for kiwi. While kiwi demands higher upfront investment in trellis system and supports, its recurring maintenance costs are far lower. Farmers like Verma, who rely largely on natural farming methods, reduce costs even further. Prakash Rana is one of the oldest kiwi farmers in Solan, and he has continued to grow kiwi. 90
93-94 में यूनिवर्सिटी ने पौधे डिस्ट्रीब्यूट किए, नॉन यूनिवर्सिटी ने, तब मैंने 6-7 पौधे लगाए थे, क्योंकि वो उन्होंने लिमिटेड पौधे दिए थे। फिर जब मेरी फर्स्ट क्रॉप आई तो आई टुक इट टू दिल्ली, तो उस टाइम मेरा 165 रुपये किलो कीवी बिका, जबकि उसका साइज नहीं था, बहुत छोटा साइज था। देन आई थॉट कि टू ग्रो कीवी इज ए गुड प्रोपोजिशन, तो फिर मैंने इसको बढ़ाया। फिर जो है आस्ते आस्ते जो है मेरा 300 प्लांट्स मैंने लगाए, और मैंने इसकी जो है मार्केटिंग जो है वो मैंने ही शुरू करी। कीवी मार्केटिंग करना पहले इम्पोर्टेड के सामने बहुत मुश्किल काम था, तो मैंने आस्ते आस्ते इसको मैंने 1 kg का डब्बा डिजाइन किया, और फिर उसमें साइज के हिसाब से ग्रेडिंग करके जो है कीवी जो है वो मैंने पैक करके दिल्ली, लुधियाना बेचने शुरू करी। तो मेरी 2007 तब में भी 300 रुपये, 250-300 रुपये किलो कीवी बिक रही थी 2007 से। तो उस टाइम बहुत ज़्यादा बगीचे थे नहीं, तो लोगों को पता नहीं था। फिर वो बिकती भी बाहर ही थी, यहाँ लोगों को पता नहीं है क्या भाव बिकती है क्या नहीं। उसके बाद जब यहाँ 2-3-4 साल पहले जो है 3-4 साल पहले यहाँ लोकल जो है सोलन मंडी जो है, दिस फ्रूट मंडी जो है, उसमें जब कीवी कुछ आड़ती ने बेचने शुरू करी, तो लोगों को पता लगा कि ये 300 रुपये किलो तक बिकती है। तो अगर ये 150-200 भी बिकती है तब भी ये प्रॉफिटेबल है एज कम्पेयर टू सेब, एप्पल, क्योंकि हिमाचल जो है वो मोस्टली एप्पल ग्रोइंग स्टेट है। 58-year-old Cheling Paljang Negi began kiwi farming in 2006 when the fruit had just few acres in the state. A few patches of land behind his home used by his father for apple orchards for over 2 decades gradually converted to kiwi cultivation. His neighbors and his father thought he had lost his mind. He invested ₹1,500 per plant. कीवी की डिमांड मार्केट में ज़्यादा पड़ रही है, कुछ सालों से इसका रेट भी ऊपर उठ गया है। तो पीछे रेट कम मिलते थे, एवरोड से बहुत ज़्यादा आता था। अब इसमें जो है कीवी हमारा एवरोड के साथ अलग समय में मार्केट में पहुंच रहा है, इसकी वजह से थोड़ा रेट हमें जल्दी ज़्यादा मिलने की संभावना हो रही है। 2020 में लगभग जैसे हमारे पास ऑर्चर्ड है उसमें 3-4 लाख रुपए का निकलता था, अब जैसे 2025 में 10-11 लाख तक पहुंच गया। तो अंदाज़ा लगा लो आप कि भाई 60% ऊपर जा रहा है। डॉक्टर लोग ज़्यादा रिकमेंड कर रहे हैं कीवी खाने के लिए, जैसे डेंगू हो रहा है, प्लेनेट सेल कम हो रहा है, हार्ट पेशेंट को ज़्यादा काम आ रहा है, जिनके भी हार्ट ब्लॉकेज होते हैं उसके लिए भी काफ़ी अच्छा कीवी माना जाता है। तो लोग इसमें जागरूक होकर के सब कीवी खाने की ओर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, इसकी वजह से भी कीवी की डिमांड मार्केट में ज़्यादा बढ़ती जा रही है। यंगस्टर उत्तराखंड वगैरह, जम्मू कश्मीर वगैरह इस साइड ज़्यादा जा रहा है प्लांट, तो लोगों के उस तरफ एप्पल ऑर्चर्ड कम है, वो शायद वो कीवी की ओर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। हिमाचल में तो लैंड बहुत कम है, जो ओल्ड एज प्लांट होंगे उसको रिमूव करके कीवी का ऑर्चर्ड लगाया जा सकता है, अदरवाइज स्पेस बहुत कम है, लैंड की बहुत कमी है। कीवी में इन्वेस्टमेंट बहुत कम है, अप्रॉक्सीमेटली 5% 100 में इन्वेस्टमेंट है, 95% इनकम है। इसमें कटिंग और तौलिया बनाना है और बर्मिंग कंपोस्ट लगाना है। इंसेक्टिसाइड फंगिसाइड कोई ट्रीटमेंट नहीं होता, ये ऑर्गेनिक फ्रूट है। Arunachal Pradesh has moved in a similar direction. A comparable scheme was launched there last year, and the state produced nearly 4,500 metric tons of kiwi in 2022-23, with farm value reaching up to 67.4 crore rupees. Arunachal, which now accounts for over 50% of India's total kiwi output, is now home to India's first certified organic GI tagged kiwi. On the demand side, the market has been driven by urban consumption. In cities like Delhi, Mumbai, Bengaluru, kiwi consumption is growing at 10 to 12% annually, according to the market estimates. Globally, the kiwi market is valued at $54.4 billion in 2025 and is projected to reach $95.4 billion by 2029. Right now, India's domestic demand of around 19,000 metric tons per year is largely dependent on import, with around 4,000 metric tons annually from New Zealand alone. The university here, which has helped farmers a lot, is saying that kiwi of Himachal Pradesh and India has high potential in global market. This is Manisha Mandal reporting for The Print from Salon, Himachal Pradesh.